Tripura hasteo wngwi tongo kaham naikolmung. O kaham naikolmungni jorao bo baksa baksa bisi rasa lai thangwi bo mungsa sep maya, bata bo maya, aswk kwchangma jorani ri chum bo maya. Omo haino koktwma kasawi phaikha Dolai Hangorni Gondachora bwkhasteni bising khopjak Monoranjan Das parao tongnai Sotoban Sorkarni nogo. Saimanjakha thangnai bisi nwichi romwi a thaio tongwi tongphano mungsa sepsap manya. Bahanojwk khoroktham, buphayung khoroksa tei bumano twino bini nukhung. Tabuk bini bahanojwk khorokthamno kaijak baikha. Tei bini nukhungo buma tei bini bihikno twino bini nukhung choliwi tongo. Nok chukhru-khru tongwi aswk kwchangma jorao. Mungsa sep kwrwi, BPL card bo kwrwi, tei mungsa hapangni bwkhaktwi sep manya. Aboni bagwi bo khakowi tongo. Juda juda thaio, juda juda thwngrwng bodolni adongrok kwchangmani ri tei hapangni bwkhaktwi kwbangma juda juda sep sabrwi tongmano bini nukhungo soda sokpairok hwnwi. আপনার মায়ের নাম কি? বাবা। আমার নাম বাবা। নাম, আপনার মায়ের নাম? বাবা। আপনার মায়ের নাম কি? বাবা। আমার নাম না, মনা দাস। বাবা। মনা দাস। বয়স কত? 110। আচ্ছা, আপনার কয় ভাই, কয় বোন? তিন বোন, এক ভাই। আপনি এক ভাই? আপনার নাম কি? আমার নাম সত্য দাস। তো কত বছর যাবত আপনি ইয়ে করতেছেন, মার সেবা যত্ন করতেছেন? মার সেবা তো এক যা প্রায় 5-7 বছর হয়ে গেছে। আচ্ছা, আপনি কি বিপিএল কার্ডভুক্ত? আমার তো বিপিএল না। এপিএল। এর মধ্যে মার সেবা যত্ন করতেছেন? তো বোনেরা সাহায্য করেনি? করে কিছু। তো এখন এই কোনো সাহায্য পাচ্ছেন সরকারিভাবে? না, সরকারিভাবে কোনো সাহায্য না। আপনার এই বার্ধক্য মার এই সাহায্য, সরকারি সাহায্য কিছু পাইছেন না? আপনি কি কোনো দাবি আসেনি? আপনি কি কোনো দাবি আসেনি যে আমার মায়ের সাহায্য লাগে কি ওই? আমার সাহায্য দাবি তো পাইলে তো ভালো আছিল একটু। তাই না তো অন অচল আমি তো অচল। অবস্থা। কাজে কর্মে যাইতে পারে না, মারে ফালাইয়া। আপনার বয়স কত? আমার বয়স এখন প্রায় কম কম 70। 70 হয়েছে না? 65 ধরেন না। 65? আচ্ছা। তো আপনি তো দিনমজুরের কাজ করেন। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো এর মধ্যে মারও লালন পালন করতে হয়। কিতা করুম না করতে।